Hurian itu hatta, tapuk kama parminggota di bagasan sadarion, tapuji matu hatta marhite edde nomor 10 ayat sada 2 tabal 5. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhan na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon na denggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konon na akka naniasina. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jala pahot madihami roha sisongoni. Ramoti ma akan aposom maradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua nasida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partono batuan nami. Sai togu mahami di dalan si dalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde nomor 356 ayat 5.
tatangihon ma patik ni debata, ima patik patoluhon, dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna. Ai hona humna dosogot akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan nii, odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sorak, doho di tangiang, doho dipuji-puji ya dosi dohonon goar ni debata. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tua dopan ni debata, lao mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhatta marhite ede nomor 122 ayat 3 dohot ayat 4. Tato poti madosa tanagudangi tua dopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Parasi roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Masay godang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Aladenggan ni basam dohot asi ni roham. Sayo nang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Sa ingot mahami hobbar tu asi ni roham, dohot denggan di basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tapi gema baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap.
Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde buku edde nomor 125 ayat 4 ayat 5. Tabegema turpuk epistel di hari mingguon, ima natar surat di buku nisi Markus bindu sia ayat 30 saat rodi 50. Tajahma amanginang marsikap soring, humulai hami masian ayat 30. Jadi dipakulingi si Johannes maibana. Guru, huidahami dosa halak napabalihon akka sibolus marhite-hite guarmu. Dangolo ibana manghihuton hita, jadi hurarang hami do ibana. Ala sohita diihuton. Ay padongani do dihita naso mangalo hita. Ay nasintong bahatakon tuhamu na panganumohon ay sa tahu tuhamu di bagasan garu ala Kristus mampunahamu dan mamaga upani. Alay namanggasipi sada sian nametmeton akka naporsea diau. Dengganama ginatukon losung batu turukungna laho mangalonokon ibana tu laut. Jalamala digasipi tamaniho gotap ay nidengan tap bungat tuhamuan una mardua tangan ho marobor tunaro tu apina soramito. Dinaso ramate gulokna, dinaso mitop apina. Asa mawa digasipi patmiho gotap ay dengganan talpang ho bungat tuhanguluan unang mardua patho di demerhu tunaroko. Dinaso ramate gulokna, dinaso mitop apina. Jalan digasipi matamiho ulsikon ay dengganan marmata sambariba ho bungat tuharajaon ni debata unang mardua mata ho di balkon tunaroko. Dinaso ramate gulokna, dinaso mitop apina. Ay ikon sirang gagamit isang api. Namarguna do siray, alay molotung habar siray, ahamabahenon paasip porsa, say marsira mahamu luhut, mardame sa mahamu. Songoni masahatna, martua doakan na tumangihon hata ni dibata, jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde nomor 200 sia, ayat sada tabba 4.
Tahatidakon ma haporsiaot tai, songon nahi natidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion. Rap ma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni si Latus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dusogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Tabegema korpujian sian korama, na berjudul O Debata Nasangapi.
Tabe gema tikting namasa di mingguta sadarion. Salam. Shalom. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon di Bagas Joro, doho na patupahon parmingguon di Bagasta Ganup Marsadasada. Laus uhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huriana namar ulang tahun, hari atutubu doho namar ulang tahun, parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuatama hita saluhutna. Sadarion Minggu 20 September tahun 2024 masuk mahita tu minggu pasap pulualuon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tulusadaon ni debata ama do anak do tondi parbadia. Topik minggu sadarion ima pangurupion dihita di bagasan goar ni Jahoba. Titing parbogason. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason. Ima Ferdinand Simamora. Ruas ni AKBP Serpong Resok Serpong. Yanakon ni amang Japanas Simamora. Inang Jojor Maharaja. Wik Bethesda. Dohot Meta Rusadi Manik. Ruas ni AKBP Gunung Sindur, Resort Cinere. Boru ni amang Berlinius Manik. Ibu Rosita Marbun. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu 12 Oktober tahun 2024. Pukul sia manogut di gereja HKBP Serpong Resort Serpong. B. Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Parbagason. Ima. Dofan Pahalatua Sibulun. Ruas ni AKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Yanakon ni amang James Simbulun. Inang Sartika Buru Situmorang. Dohot Jessica Renata Imelda Huta Barat. Ruas ni HKBP Resort Serpong. Boru ni amang Hot Maringan Pandapotan Huta Barat. Inang Miarta Rauli Boru Tarihoran. Wik Bethesda. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu 10 Oktober tahun 2024 pukul sia manugut di gereja HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Tolu. Ruas Nabaru. Mamuka Sadarion Minggu 20 September tahun 2024. Nungga di jalo gabe ruas ni AKBP Serpong. Keluarga Bosni Purba. Inang Romauli Borsianturi. Dohot Tolu Yanakon. Pindah sian AKBP Agape Resort Medan Amplas Distrik 10 Medan Aceh. Molamar minggu sadarion asa jonjong manasida. Mulai hati amang inang. Opat, pensiun sian Hasituaon. Di hari Minggu sadarion 20 September tahun 2024 di Parmingguan Arian pukul 10 sada WIB Patupaon di Huriatado acara paborhaton pensiun sian Hasituaon tuamang situa manonggor siombing. Di sude Parmingguan di Huriata, pukul 6, pukul 8, pukul 10 sada, dohot pukul 10 pitu sore. Pasaoton ma partikian tu amang situ manonggor siobing lao pasaoton hata mulai ate dohot pertandingan. Jala di sude Parmingguan ni Huriata. Papungu peliat khusus dohita, songon tanda holong ni roha, jala mulai ate di Huriata. Di sude
pakubasion nasida nasailaon. Saya di pasu-pasu tuatama pature ni ulaon paboraton pensiun sian hasituani. 5. Pakubasion pertanyaan week. Hari Rabu tanggal 2 Oktober tahun 2024, Week Ebenezer di keluarga Guru Putra Tampu Bolon, Otlina Wati Siahaan, keluarga Riko Tampati Tampu Bolon, Harta Uli Simanjuntak, keluarga Sabta Pianus Siahaan, Vera T. Herawati Sibuya, Philadelphia, keluarga Doan Mampe Sitompul Nelly Simanjuntak, keluarga Amir Hamzah Siombing, Rosmian Samosir, keluarga Heri Atmaja Indah Siombing. Hari Kamis tanggal 3 Oktober tahun 2024 di Week Nazaret, keluarga Sintua Rudi Haryanto Simanjuntak, Erawati Dahliana Manik. Betel, keluarga Parulian Sandi N Simanjuntak, Meisita Adelina Damanik. Onom, Aka Ulaon ni AKBP Serpong Nanaing di Patupa. Na perjulo retreat penguan perempuan AKBP Serpong di Patupa di hari Sabtu Minggu 28 20 September tahun 2024 maringanan di Bambo Santuari Pancawati Jalan Veteran 1 nomor 10 Sia Pancawati Caringin Bogor. Ulaonon diuluhon Padita Lucy Meliati Panggabian. Napaduaon partangyangan dohot ruas na paima hamalumon di Patupa di hari Senin 20 September tahun 2024 pukul 10 Sia Borngin. Marhite media Zoom. Partangyanganon dihuluan Pendeta Lucy Meliati Panggabian. Patuluhon Padidion Nabadia. Naing di Patupa di hari Minggu tanggal 6 Oktober tahun 2024 di parmingguan pukul 8. Manugot. Tuakan atoras na naing mabuan ianakon nasida tu Padidion Nabadia. Boima pabuaon tu situa di Week Nabe. Lao pasuraton aka ianakonna. Akka syarat Padidion Nabadia boima dijaha di titing naung di Sagion marhite WA Group Week konseling Pandidion di Nabadia di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Oktober tahun 2024 pukul 10 Sadawip maringanan di gereja HKBP Serpong. Songonima suara ni titing sadarion atorangan na umapit taring tu akka barita tikting dot tikting parhepengon boima taida di titing nanaung di Sagion di Ganup WA Ganup Week. Moliate ma Horas. Horas. Tapapunguma peliata tuhuria dohot tu pusat Uhud maredde hita sian buku edde nomor 750 sia ayat sada dohot udutna.
Damai di batana sumurung sian salhut naroha ima na mangaramuti aka atia tiduhut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita di minggu sadarion imana tersurat di Psalmen 124 ayat sada sahat rudi ayat 8 tapai hutikutma di bagasa rohata ede hananakok sian si David aut unang Jahoba madungani hita sai ima didok Israel aut unang Jahoba madungani hita uju hehe jolma mangalu hita sai ngulu-ngulu hita buduton na ujui di panoboni rimas nasida dopak kita. Saina auponi aka aik do hita ujui. Saina bulusun ni batangai kido todita. Saina bulusun ni aka aik na marhasa kido tongon todita ujui. Pinuji ma Jahoba naso mangalehon hita si soron yaka ngingi na sidai. Nunga malua to ditay songon pidong na malua siya sabil ni par sabil nunga matos sabili jala malua jadi malua hita. Yang go pangrupion di hita di bagasan goar ni Jahoba sito palangit dohot tano odo ima sadna. Habuak kadungan na hinakulungan ni Tuhata
molo nahuingot mardonga saripe mar keluarga kami do inang pedita na parjulo pesan na tua-tuai tu kami ala dibere nga kapedita maju amatay ito molosoy didok abang molosoy didok ya amatay sedunang molo bapa nahinan takas do mamudahot tu kami juma amang molo dijabu bapak ni sedunang unang dok abang karena baru menikah saya duduk abang tu kami dan cukup banyak juga kawan pendeta yang dipanggil suaminya atau istrinya abang ya nadumengkan nadok ma abang na padua kon molo mardalani kamu manang natu dia pe say usaho kamu jolo martangiyang saha tunuang hulaho kami doi na tapi martangya kami ikut di mobil apalagi di pesawat ra molo huparoho kami torop do katakanlah na di pesawat ati maju di mobil nggak biasa sedang martangiang torop do naso martangiang desi tapi na julun ingot uju binoto ya baru mar pesawat do beba adong do dua di sini baen di kartui mungkin naso apala takas ma di boto martangiang naruhama adong do di baen anggonwang dan adong be di kantong di pesawat tibe hubereng betangingnya taringot tu dua nah harus memang diucapkan sebelum berangkat. Jala somal pe adong do salah satu pramugari madokoni berdua dalam hati sebelum berangkat. Anggun waeng dang didok be rata-rata. Cuman na dipaingot boha carana mengikat safety belt ya dohok lan hasing nai. Nah tadok di si sulit do kita memungkiri kehidupan non tanggap do lancar-lancar saja merdalan. Otomatis merdalan. Mungkin dak kala tur hatta ujumar mobil kita kempes. Manang na mungkin tersenggol kita. Manang ma mungkin marmarah kita di si. Otomatis do tayo tongi lautu kator selamat sendiri sahat di sana. Dijabu pesong ni, molo ta pangulu keran, dakya turohata timbul kerani akan macet, manang berkarat, manang dang adong na. Selalu kita berpikir otomatis sudah, merdala dengan lautusan ya sudah jalan sendiri kok. Ya akan tahu lahun jalan sendiri, dang marmarai. Dohlan nasing nai. Ido na kudang nuaeng dohonot ta na terjadi di tonga-tonga ning ulut ta. Laosido diba ya. Na adong sada ajaran na diguari deisme. Bolido deisme na jolo do di bata mangula di hajol maun di panopau ni. Alayang gunuaeng bedaong be, nga otomatis sesongon jarum jam merdalat sendiri, holan dipasang baterena, jalan sendiri jamna. Torop dona menganggap songoni nguluna. Hidupan na diguari, na julu dipahami dohonot tasya sudu di debata sudi. Bahkan adong do gelombang zaman na diguari tulu, ima zaman takyul, zaman mistik. Na padua koni mana diguari zaman iman, zaman tahyul tu zaman iman sangat rentang waktu sangat lama. Mulu na julus ya sudut tahyul lu di bereng sudi, ya marsahit to lahu tu kuburun nyopungmu, buat tu si sigaret ina, ya na julu masa dosong ni makana terjadi na virali dang benon itu tu batang ni namate ina, ya. Alesian zaman ni iman tu zaman radio sangat dekat. Jalaido na talami nuaing. Siap perubahan na diguari teosentris. Jala masuk mahita na diguari nuaing antroposentris.
Na sudah dibereng pangulunon siya nuto kutok ni jol masatabi. Siya pikiran, siya logika, siya ratio, mauloso, siya tu pikiran na. Biasanya dia takkan tolak itu. Nah itu masa kita. Salinai, torok do na memahami, sadar atau tidak sadar. Saya kira na soparsidoho betuhani di nguluna. Lautusan sehat, mulaksanan sehat. Ya. Tabapi pengabahan na, ya dang masalah di mana makana setabi dang na menyentilau tikiau marminggu dia rangat si poholon gereja hadu isi par si poholo di son setabi sampai bos adu anak tamabi gitik tinggal songonon jijalo huriat tado hamulateon ala tubuh pahopuni opung mangaranap inna tarsongonima nanti dijalo huriat tado hamulateon ala dengan pertua ni opung nasida, natoras nasida, merdala dengan adat sarumatua. Di jalo huriat tado kamulateon ala wisuda pahopuni opulinggom atar songonima. Ya, di jalo huriat tado kamulateon ala mulak sa rumah sakit, ya, nai malpinas atar songonima. Dohot lah nasi item na, wetong-etong sidani pe anakku, di dok pak berapa kau catatin na? Enggak tahu saya niku. Tapi ini ada sekitar 20-an Bang Niku. 20-an mahamulai teoni, natar surat di si gabe na niula saurmatua do lana singnay item na nasarupa pe. Luar biasa. Cuman adong saotik. Ya, udok majolo minus na. Laos sada-sadado itang yaku gurui hati hai. Sudi kena mangaleo kamulai teon makana bawa sana karuasi kubereng. Inna sada-sada. Dang lapatan dari dokon mau lihat tema Tuhan. Saya tu pagi masih disikat ni naleo kena maleo kamulai teon. Itu luar biasa. Alaina hutak kup disi. Coba maju saya mau marimgu disi. Nah hutak kup disi luar biasa. Mau di gereja to jarang duh bigi. Jina lulu kamulai teon ala seorang pahopuni ya amang manang inang situ aja donang ina jarang sekali. Ya, di jinalu hamulai tahu nang ngebelum separsa itu jarang sekali. Ala wisuda nak kuna jarang sekali. Ala sormatua dengan nada jarang sekali. Dan dahulu ikut congoni apalah versis. Ala tabereng nah hutakup di si teologi nado. Ahamai dinamika ni ngoluon selalu kita mereka melihat Tuhan bekerja. Itu nahu takut. Ya, bahkan saya mengatakan setabi adong do tulu ukuran na urak na akurat madok na tikos kaporsiaw manang na so tikos kaporsiaw na salah perjolo puji-pujian. Ya. Majahatan ni bata, marsaur do hatan ni bata, napa dua honaha. Tangyang. Mulu tikos dio haporsiyon sa sahal alay losok martangyang lang na prose. Napatuluho no do ukuran na paling akurat. May. Jangan merasa, adong di ba merasa, pag udah kuy ba na marhuriyay aktivitas ni rohani, alay napatuluho dang tardungdung imana may. Marsi basa-basa. Lebih tepat na udokon, marsi lehon-lehon. Ya. Molo suarong napatuluhon non, longama sada dua. Itu. Termasuk natagwari maya pilih bulan pilih tahunan ini. Molo suarong napatuluhon non sahlinai, longama na dua nai. Nang marminggui kita. Nang pertanyaan kita ringgas. Itu sebenarnya. Kembali mana tadok di son, bagaimana pemasmur ini dan ngadong dianggap ibana bagian ningolu ni bangsoi anyanyian jiara don lumobi unya masa nasida aruar sian habuangan khusus na Babel. Di hati dakon ibana udah sampai 2 kali ayat 1 ayat 2 molo out surah so Jehovah out surah so Jehovah. Diberengi mana? Dangadong nguluna, naso memang diatoi di bata. Maka saya mengatakan, ya sesuai itu Yohanes 5 ayat 5, dang tarulah hamu agia aha anggoso, mardongan,
nanti dicoba dibaca di rumah. Anggo somar dong anau. Natadok di sisat tabi, makana saya paladang pas rohaku. Molo apalagi HKBP, madok korwas nih HKBP. Kiranya Tuhan turu campur tangan. Dangadong bagian ningulut tahun. Naso dicapuri Tuhan ini, itu yang dokondokku. Dangadong bagian ningulu mamanginang. Naso dia toy Tuhan ini. Molo didok campur tangan. Songon naso malhudokkon. Itu berarti ada bagian dari pakai kehidupan kita, waktu kita. Ngolut tahun, naso dirusi di bata. Manang lebih bahasana agak-agak sensitif hudokkon. Molo pamana beda pendapat mau toy nang pandita. Roma amang situa sahal amat dokkon. Ya toy mahami, hudok ma, amang situa nami. Unang campur tanganku di keluarga nami dah. Itu baru benar. Molo disod di hati dako perpesal menodo, ya. Aut unang Jehovah madongani hita say ima di do Israel. Aut unang Jehovah madongani hita uju hehejol mamangalo hita. Say na aupon niaik do hita, say na buluson ni batang aik do hita, say buluson niaka na marhasak aik do hita. Dohok landasing nai. Itu luar biasa. Di parato pati mana? Siya Jehovah do salugut nai. Jala papahin na di bata do salugut nai. Lausido nanaing dohonota. Beda ni naseret marroha dohok naso seret marroha. Amay. Mula naseret marroha. Say hudok kami doi. Atas sonom mana seret marroha. Na dong di mana. Dira jumui mana siat debata doi marmual siat debata. Jala di paula kibanai memuji pasangap pod debata. Apa yang ada sama dia adalah anugerah. Bahasa-bahasa di debata, jala di paula itu dikembalikan memuji Tuhan. Ibana muncul di ayat nasa turus na luksongoni papahinan debata di rajumi na sida na paluahon na sida siya parmaran siya hamatean ni daging dohotodi. Didok ibana ma dia onomi pinuji ma Jehovah. Pinuji ma Jehovah. Tarajumi do noaing gudang bentuk ni puji-pujian noaing. Dakola lapatan na puji-pujian marminggu ibana masuk pengwakor madok lana singnai. Alay hudok do songon na king, songon na terjadi na di sipoholon na jono ay rangati. Puji-pujian tu debata urubi halak. Dakola diso puji-pujian. Resik dui. Dangkal itu. Padenggang ngolum. Itu sebenarnya puji-pujian. Jalaido na paling rokok nohaing. Imana di kuari tong ibadah sosial. Ibadah seremonial na songonon otik do berdampak tu kita pelulio kita. Ibadah sosial. Alai suku-suku di hita mampu do hita manginang maka tidak kono di nguluta. Ay salah satu sahih ni do kono tanah persian waindang dihilalabe di bata. Broken faith. Ido na di kuari spiritualitas. Spiritualitas itu bukan terjadi na salah na songonon. Dang adong hubungan na tu agamay. Dang adong hubungan na tu ritus-ritus na songonon spiritual. Daong. Dang adong hubungan na tu kori. Daong. Ngolidok spiritualitas, dia mampu menangkap getaran Tuhan di dalam kehidupannya. Dia hati-hati na dong to dini Tuhani mangula, jala mangulu. Itu spiritualitas. Dan itu proses. Agama itu dohonokku mengelebungi do yang go di spiritualitas. Bui takut ibana. Habal kau ni debata di ngoluna. Pabagian ni debata di pardalan ni ngoluna. Itu spiritualitas. Bui dihilalai ibana. Ditakut ibana. Akan masa di ngoluna on. Bagian ni pangatoyon ni debata. Kehadiran ni debata. Itu spiritualitas. Jalai do na hati dako perpesal benon naking. Outsura, outsura, outsura. Ausura sudah bata songono mahita. Ausura sudah bata mate mahita. Ausura sudah bata songono mahita.
Itu berbanding terbalik, lumobi di partikis sunaingon. Ya, ausuran yau, anggosalan yau. Itu di partikian zaman nasonari, butuh pengakuan dono yang jolma, puji-pujian. Habis saya tong namanginang puji-pujian ni hak ni debatah doi. Dang hak tai. Hak tahdo, angge dilihat di tahamoraun hagabion. Doh sonang di roha mangulak kaulaun, holani do hak ta. Jangan kita mencuri hak Tuhan. Amai, puji-pujian doa muliaun. Sadar atau tidak sadar, banyak orang suka dipuji dan dimuliakan. Itu hak Tuhan loh, bukan hak kita. Hak kita tapang idoma, hagabiyon tapang idoma hak tadot tong imulo ila Tuhan. Ikobar tu asin rohana. Amo rape tapang ido tu ibana. Sonang ni roha mangulak kaulaun tapang ido tu ibana. Gogo tapang ido tu ibana. Tapi puji-pujian jangan sekali-sekali tapang ido tu ibana. Karena itu hak Tuhan. Itu akan nama mengahut di puji-pujian, akan jol mana songono do sering kecewa, termasuk namar huriaun. Dan dihargai, mardadi, do lana sing nai. Itu sebenarnya. Alah nido dihamu amanami nanami di bagasan minggu sadarion takas di paingot tita. Ngulut tahun ngulu na sangat terbatas do. Bahkan pana. Kuning otot tado manginang. Ya. Mungkin torop do kita na merdeka secara finansial alingot tamu amang. Dang boy artamu nai mga linggo mingulu muna. Dang boy jabatan munay jabatan tay memprotek ngulu muna. Tidak. Panado kita. Sahat kita tu pemahaman na songonon. Malunong nga sahat kita tu pemahaman ni parpasal menon na paluakon na sida. Tatarik matu dirita. Ang guasalan ni Tuhan iya be. Ay nang buhay habi songononaw. Jangan kita sombong amang inang. Jangan-jangan juga boy hita nuaing boy dirgak sa tunuaingon apalagi di Tangerang di Serpongon. Jangan-jangan dangalan itang yang muna dobe. Mungkin tang yang ninatoras muna dobe. Manang tang yang niopong muna saat. Ang wakalan ni ula muna mungkin nataula belum tentu dobe. Maaf sa mengatakan itu. Jangan-jangan dang jauh dang nalani dohonot talani burcut darano aing. Sonarong dihita memegahkan diri, paburnang-burnang diri. Aletara cuma mungkin alhasil rohani Tuhan itu. Jalan no balga pabahenan ni Tuhan ni naking songon na idok na nakidison malua. Ibarat ni pidong ina na hona sabil nakini par sabil matos tali na ina. Itu luar biasa. Dan mungkin besa sitong na. Dan adong hagogo nasing na boy paluah ni mana. Alayalah hagogo ni debata sabindo na boy paluah ni mana. Ya rusukun nare di pertangyangan. Tu korama maju husukun. Ya. Adong do na sumaboto tiksi ali adong do na mangalusin yan. Ari taringotin na kikujahaw di ita. Ya. Ayat pitu. Nunga malua to ditay songon pidong na malua siya sabil ni parsabil. Nunga matos sabili jala malua ita. Husukun nare hay. Ahama na tumabo di ate-ate ni pidong na tarsabil. Amang manunggor. Nang pensiun na mangon. Inang ma. Ahama na tumabo. O dia digijang maju. Ahama na tumabo di ate-ate ni dur na ko natakop. Na tumabo di ate-ate ni pidong na ko nasabila kama. Malua. Ito. Malua doang go cita-cita ni. Jala itu dipatus na kindison nung nga malua todita do didok dison dang daging talubobi. Ya. Jala do honokku tungi sepe dang boy palua ko todi. Yeso huaso ni debata. Tarlumobi huaso ni debata.
di bagasan Jesus Kristus na paluhot todita siyan gonggoman ni dosa. Kosaha dutusan. Mulu sosaha jami tatusan dongonokku motivator may. Gitu. Kosaha dutusan. Haluaon dongonokku naubulon. Dada haluaon di portivion, siap parmaran, siap pergumulat tong do mate hita. Mate, malua pe hita hampir mati ale mangulu, hampir talu ale monang, tetak do selesai hita sa tanon, taingoti. Dang halong nagabibe itu di tanon. Ale haluaon na pinatupan na tanah, sumikop na sempurna na sikop di ngoluta. Ima haluaon dito dita. Ima marhite, hasesan di dosata. Pikir ko sado, asa hibul haloni, ay torop nang jolma, holan halua di pardaging, o di parsitay mana, songon nama, sonang dilulu jolma, akapadita, akapangubati, akaparjamita. Alay holan haluaon di pardagingon na di pasari-sari, dang saha tu haluaon nito dina hamay pamana. Nang pemarsahi di mana, alay tetak porsia tu di bata. Saya lebih respect kepada orang-orang seperti ini. Daripada setabi malum secara perdagingon alai todina tetap marsahit banyak orang-orang seperti ini. Jalaido dokonot tanwaing yang ditumbuh kembangkan teologi kemakmuran. Termasuk harismatik. Ulah keluar di tanodo. Maluaho, sehat to, semangat doholan nasing nay. Motivator doi. Haluaun na sempurna, dada holan haluaun hibul do utuh. Haluaun di daging. Lumobi haluaon ni todi taingot may asa masikol kita sugut molung marujuk kita marnapu na ita di hanguluan na manok tong saya pikir itu yang paling perlu di ita khususnya di Amang Manonggor sadarion mo lihat ma saha damang tu napurna bakti ya puji Tuhan lah saya hudok hamido saya gabi puji-pujian manyanak kepadalanan yang kena posona di ujung ni pelayanan na moluboi purna bakti lumowi tutukan di bata kita torehkan nak pangulaon catatan di gereja tahun alai saya mabaur mai bermuara tu puji-pujian di kuar ni hatta jalan perpudi sahali dohonon nami molo songonon pensiun nak kana pensiun donga perhalado hira-hira hama dipikir ya kadung anon yang lumum yang manonggoron dung pensiun. Itu sebenarnya yang paling perlu. Dang lapatanna selama ditaringoti akka dinggado prestasinya ditaringoti dingga nalai ahaman yang tapar sirang guton dung pensiun ama ulota. Ya, asalam solhot titanian tu keluarga. Lam solhot tu pahopu. Lumubi lam solhot tu Tuhani sebenarnya itu kerjaan yang pensiun. Ya, memelihara nasasaha tujung na mana. Itu yang paling perlu sebenarnya dipahusor-husor, direnungkan. Mahira-hira. Ya, molongan pensiun nau, pamana, masuk lansia mau, kira-kira seperti itu. Salam dengan kaparsaoran. Kaiman yan, setabi, takas di parsirangguto na kana pensiun tujuan nyerion, alanang nga gumurang tikinan non, laho, mamikirhon keluarga, tarumobi, mamikirhon na kapardonganon, dohonota adat, parsahutaon, arisan, lumobi ma songoni nang parsaurata dito nga tungan ni Hurion. Posro kanami Tuhan bersama amang dan inang beserta keluarga. Amin martang yang mahita mau lihat Tuhan pasu-pasu ma parsauran nami markite hatam di paingot hatam do kami na terbatas do manggo hadirion nami na manguluon. Jala ido na dirajumi na posom si David. Lausima singot-singot do hami. Dangadok kamyon nang gusada pe nabuy sudi mga tasya ka permasalahan na pergumulan na sikop. Terbatas do kemampuan nami. Nalay dito nga ni keterbatasan ni adong do na so terbatas. Ima debata nami. Todi purbadia na mga liut tu kami gugup. Na mga liut di kami Tuhan pos ni roha. Gabidang terbatas be kami na terbatas yan alani pangurupyom mo. Alani tuhodo kami maruding-uding. Anggo na ditanoon, ahape na ditanoon.
ang gogoarna jolma doho ciptaan pasti terbatas. Tuho do kami papurus. Sama lua kami siya sudia ka pergumulan nami. Na subuh tartaluhok kami. Lumobima di hanguluan ni toddi nami. Markite kasisahan ni dosa nami. Na ngadong garansi di kami. Ngulu na manok tongi. Ido haluaon. Nasikop siyan sudi haluaon. Na pinatupam sa liling ojak pertibion. Pasu-pasu keluarga memang menunggor na posom asang giat di masa pensiunon lam margugo lam sehat na sida paulilihon keluarga parsaoran soni nang mangihut muse ngalehon kontribusi pauliliho kuriamon nang pe masa pensiun na sida. Amen. Tapa punguma peliata marideta.
masuk mahita tu acara pabor haton purna bakti amata si Hobing amang situ manonggor si Hobing mari dihita opat pituono mayat sada. Tabegima di Jahahun Sekretaris Surya riwayat singkat pangulaon songoninang SK ni Huriata. Riwayat singkat pelayanan Sintua Manonggor Siombing. Pertama, tahun 2004 sampai tahun 2006 Sekretaris Huria HKBP Serpong. 2. Tahun 2006 sampai dengan tahun 2007 Bendahara Huria HKBP Serpong. 3. Tahun 2012 sebagai Ketua Tim Perizinan Gereja HKBP Serpong. Pada masa tim inilah IMB Gereja HKBP Serpong terbit melalui surat dari BP2T Tangerang Selatan nomor BAP 645-1122 garis datar BP2T garing 2012 tanggal 20 Juli 2012 yang ditandatangani oleh Wali Kota Tangerang Selatan. Keempat, tahun 2012 sampai dengan tahun 2016 sebagai Ketua Badan Audit HKBP Resort Serpong. Kelima, tahun 2014 sebagai anggota Tim Sejarah HKBP Serpong. Keenam, tahun 2016 sampai dengan tahun 2020 sebagai Ketua Badan Audit HKBP Resort Serpong. 7. Tahun 2017 sebagai Ketua Panitia Pembinaan Sintua HKBP Distrik 21 Banten. Ke-8. Tahun 2017 sebagai Ketua Panitia Natal Umum HKBP Serpong. 9. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2024 sebagai anggota Parhalado Parartaon HKBP Resort Serpong. 10. Tahun 2022 sampai dengan tahun 2024 sebagai Parhalado HKBP Resort Serpong. Sekarang kami bacakan SK untuk Amang Sintua Manonggor. Surat Keputusan Ketetapan nomor 19-21.16.01-SK-9 Pendeta HKBP Resort Serpong yang berkedudukan di Serpong, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, memberikan hak pensiun dari Parhalado HKBP Serpong sesuai aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, bagian ketiga bab 9 Romawi pasal 43 ayat 6.6 halaman 194 kepada nama Sintua Manonggor Sihombing, tanggal lahir 15 September 1959, tanggal ditahbiskan 17 Maret 2002 di HKBP Serpong dengan ketentuan 1. Tahbisan atau tohanan yang diberikan tetap disandang oleh yang bersangkutan sampai seumur hidup, kecuali dikenai RPP karena kesalahan tertentu. Kedua, menerima penghargaan dari HKBP Serpong sesuai dengan keputusan Parhalado HKBP Serpong. Ketiga, berkewajiban melaksanakan tugas kepenatuaan atau hasituaun jika diperlukan dan atas persetujuan pimpinan jemaat.
Keempat, riwayat pelayanan telah kami bacakan. Demikian, surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Serpong 29 September 2024, Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Samuel TH Ambarita STH ditandatangani. Hamu kadungan na pungu di bagas joro ni tu kataon. Kita ida dunua yang jongjong di jolon ni ma amang situ manonggor si obing. Nunga digohi na sida tiki pangulaw na sida di hurian itu hatta. Na macokot ma na sida nuaeng siya nulaon kapar haladon. Alani tamado pasakatot tahamoletio ni rohatta tutu hatta nang madungani. Margugoyhon dokot patauhon na sida salelengon mangulahon tohonan na sahat tuna sida. Akup ni unedo pasakatot tam mauliate nang tuna sida pe nang makapadot tohonan ni ditongatongan ni huriaon. Alani papor hatot tamana sida nuaeng laho pensiun. Hamudongan nami parhalado amang cito manonggor si hoping. Obartu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nung adigohi hamu pajo na sahat tu hamu marhobas di hurian itu hatta. Namadok mauliate do huriaon tutu hatta na patahok kamu marhobas hobartu tohonan na sahat tu hamu. Di pasat hamu do pinangidon ni tu hatta namadok sahat ula tohonan mi. Natamado hamu letono ni huriaon pangulaon muna na salilingon di jolo ni tu hatta anggiat. Parbu ini nahyubasam muna na salilingon pilihan na hucus. Jala mabuan pasu-pasu. Tu hagagada ni na porsia. Dokot hatutugo ni haporsiyon dia ka na hinubasan muna. Martang yang mahita. Ali di bata namin nagkok asido hot holong ni roha doko. Mangasahon holong ni roham dohami rotu adupan mo. Pasahaton hamoletion ni roha nami. Siyan pangupyom mo di na posomom. Saliling di parar ho makobasi di kuryam. Nung asahat diula ulahon pinasahat mi. Sabahin maramos parbuini pakobasyon na sida nasa lelengon. Di na pensyon na sida mamuk kasadarion, sa unang matsohot asini roham di na sida nang di huriamon. Palasma roha na sida toktong, pakipas mapamatang na laho maday hinauli ni tiki pensyon na binasa-basa komi. Tugu-tugu jala ramoti mana sida dia ka ari-ari ni hatuan na, asa toktong manaili jala marhaporusat tuho. Ay siya kodo haruruan ni hadameyon las dohot sonang ni roha di bagasat to di perpadia. Pasu-pasu manang keluarga dohot si solhot na sida. Asarap mangulopon jala pasu-pasu na jinalo na sida siya ko. Akup ni marpamuati maroham di nasa hagaleon dot hakurangan ni dongan namyon. Tagan pakobasyon nasa lilingon. Sesamay. Ala ni holong ni roham. Pinuji bako ali di bata. Di bagasan Tuhan Yesus saliling nililing na. Amen. Roma amang siyoban. Dihamu amang situa manonggor si hoping. Mardongan pos ni roha di bata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tol di porbadia. Hupa borkat mahamu laho pensiun. Di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus. Raja ni huriema pakobesyo muna na salilingon jala diramoti mahamu dia ka ari-ari hidalana muna dope tujuluan ni harion. Amen. Saat mahita di acara namandok hata, parjolo manon utusan sian ruas amang David Simanjuntak, paduahon utusan sian Parhado, amang sintua Budi Harjo si Hombing, patoluhon pasaton cenderamata tu situana pensiun parartaon dot fungsionaris, kemudian paupaton mangapuma sian na pensiun dot keluarga. Pinasama tu amang David Simanjuntak. Horas
Dihita Sudena. Shalom. Horas Amang Pendeta, Horas Amang, Inang, Naposo, dan kita semua yang hadir di sini. Pertama-tama di Paburhaton, Pertohonan pensiun Amang Situa Manonggor Siombing. Aku tahun 2000 masuk ke AKBP ini udah berkenalan dengan Amang ini. Amang ini salah satu Sintua senior lah. Kebetulan karena kami satu WEK, jadi Amang ini orang yang cukup bisa cepat dekat lah. Artinya bisa dibilang Amang ini adalah Sintua yang aku banyak belajar juga. Amang ini Sintua yang selalu mengingatin kita sebagai jemaat. Waktu sebelum-sebelumnya saya juga aktif di rapat huria, itu nggak lepas dari Amang ini selalu ngingatin. Jadi terima kasih Amang. Amang terakhir juga Amang sebagai koordinator kami di Yerusalem dan sangat aktif. Terima kasih Amang, interaksi kita begitu banyak juga Amang. Selama di rapat huria juga aku ingat perizinan-perizinan juga Amang sangat aktif, termasuk saat itu gereja kita juga, tadi mungkin secara makro udah dibacakan Amang Sekur, jabatan-jabatan Amang, bukan jabatan mungkin ya, pelayanan Amang sudah sangat lengkap lah. Kalau dilihat dari Amang dari 17 Maret 2002 sampai sekarang itu 22,5 tahun Amang. Itu waktu yang lama tapi bisa dibilang cepat. Cepatnya sekarang kita lihat Amang udah pensiun ini Amang. Tapi lamanya mungkin interaksi di waktu itu mungkin pasti banyak tantangan melayanin. Tapi aku bilang Amang adalah orang yang kalem juga, yang enak untuk kita ajak berdiskusi. Dan kita sebagai orang muda saat itu jadi lebih cepat lah untuk mengetahui perkembangan gereja. Terima kasih Amang. Ada katanya memang kesuksesan suami, dibaliknya ada istri yang ini. Terima kasih juga Inang, udah mendampingi Amang ini. Kami jemaat terus terang sangat merasakan pelayanan Amang ini. Dan kalau kita lihat memang di 65 tahun Amang ini secara aturan HKBP Amang ya, secara aturan HKBP memang Amang ini udah pensiun. Tapi memang HKBP kan melekatkan kesintuaan itu seumur hidup. Maka sesudah 65 tahun ini Amang masih sintua dan masih harus melayanin. Karena tenaga Amang masih dibutuhkan Amang. Dan kami juga akan selalu kehilangan lah. Di Yerusalem itu bulan lalu Amang Sormin senior, kemudian Amang ini juga, termasuk pendiri-pendiri gereja juga ya, yang aku ketahuin, yang sangat aktif. Jadi kembali terima kasih Amang. Aku masih ingat juga waktu saat gereja ini, saat dulu susah ngurus yang lain-lain, Amang salah satu yang bisa diajak untuk untuk sebagai teman lah cepat. Termasuk dulu waktu rekening dulu agak susah, kita jalan ke itu Amang ya, ke bank, dan itu prosesnya cepat. Jadi aku pikir Amang ini selalu bisa memberikan solusi. Dan kembali terima kasih, kami dari jemaat mengucapkan terima kasih dan selamat untuk melayani sesudah Paskah di 65 tahun ini Amang. Mau lihat ya, Horas. Mola tema di Amang David Simanjuntak, pinasama tiki tu Amang Situa Budiajo Siombing. Shalom Mamanginang, Horas Madihita Salutna.
Parjolo mahita madok mauliate. Tutuhatta pardingkap basay. Di siyala asin rohana na toktong madungan hita. Mangalion hahipason tuhita sa turi bagasatikyo. Nahuhormati hami amang pendeta Abarita, Pandita Resot di HKP Serpong, suak songoni nang tusalhutna amang Pandita Simanukalit dohot keluarga, dohot inang pendeta Buruta Soid, dohot keluarga nang inang Buru Panggabian. Dihita dihamuna kadongaku parhalado ama, dohot parhalado ina. Parjulo mau merdok ketuhamuna, ala nang ditunjuk hamuna hau. Mewakili sian hita parhalado, jongjong dijuloon, imanalaw pasahaton, hata. Tu dongat ta parhalado, now masuk tu pensiun di bagasat tikyon. Isalani mauliati maho pasahat tu hamuna, sada sila pa uwi main na, dua sila pagadong, mulutok ko lanao pinamakatahon, nang sudia mahita dapotan uliat eh. Di hamuna manami na nami, para sa hamuna majolo au, marcerita sekitar 1 menit. Di tahun 1920 Roma au tu Serpongon siap bulan pasogit ima nalau majalahi aka dalan ningolu. Di hati hai nga adong bena salah satu wik perserahan di Serpongon ima sian HKBP Resot Cengkareng. Dung sekitar 2 tahun naik lam marpunguma marsadatahima akka jemaat na adong di son nagabi mabain pos parmingguon. Moliati maritu hatta atop do dapat sadani roha dus nitahi. Mar piga halak dang godang do pena paling mas sekitar mar 20-25 halak do petik kini hira nabui aktif. Pedek kata do honon saut ma jongjong pos parmingguon di Serpong na humaliang. Resort nami hima Cengkareng. Nga adong HKP Tangerang Kota alay na sida bagara do pena. Di pardalanan ini dung masa parmingguon di pos pelayanan HKP Serpong parjamita molodang sian Tangerang Kota ala bagara do pena terbatas bersifat dita sai jutar do pena sian HKP Cengkareng. Hati hai di si Pandita Resot amang pendeta T. Siburian. Di perdalanan di parmingguan nami di HKP Serpongon ikut jemput do pena setiap hari Minggu amang pendeta nalau marjamita. Kami masuk di son di hati hai parmingguan di kantor KLK. Di TKI amang situa Naung Jumolo di mana menjabat sebagai pimpinan KLK. Di Simahami di sauna mangima sada ruangan di si asabui hami di si kebaktian. Jadi setiap hari Minggu kalau menjemput pendeta manang tu Tangerang Kota, manang tu Cengkareng. Di Sadatiki masuk kami tong parmingguan jam 10 pagi. Di Sadatiki ngahira-hira jam sia sahat mau tu si tu parmingguan on tu KLK
Roma amang situa kasi majutak nong jumolo. Budiarjo berengjo si hobbing. Ninna ay wamang manang nang laudo amangi majimput padita nga jam siyaw. Jadi lau mau malujong itu bagas ni opungon sa tabi maropungon marupung daw dihami si hobbing. Jadi opung bah hape na sudungo rope. Dang dungor pi opungo. Opung ay nang masuk nama minggu ita nga jam siyo. Badang dungor pi opung ay suramak si majutak asalawa opung majemput padita. Romo pungon dengan ketus. Padita ikut jemputon. Hapengan sidak keniba pareses so dijemput. Ninna ibana. Hidup pungate niku itu. Mula mau tu amak sama jutak alai to repot may mana. Moroso sala au marsoral pedek de mana ngitur pangulo mo mobil. Alan na puna sa mobil tikini hola na amak sama jutak do pena. Ditiki mobil kijang komando. Marepo ibano pungon dang marsoral gajang benetor lame mana humalapo. Mula mau lau mahudapot tamamak situa ka. Amang ngahudungo biaya upungi. Hape no sudungo penik. Beh, buhado. Ima ngahudungo be ngalabe ngasi si meter lau. Alay dokon upungi songonon nik. Bay dokon. Sa padita si jemputon si dekanau pareses so dijemput ne mana nik. Jadi mulai sianima molo adong dongan na bigin of boto hira-hira adok pareses di serpongon. Juk do gabe suku-suku di ruas. Adok pareses. Alay padita na berjamita. Jadi mulai siya ni magabi adong gelar ni opungon. Pareses mahudoko kami. Jala amang situa kasi majutak naung jumulay do parjulo maklarifikasi Ay baro bing. Natuhori do kokoho pareses. Beido. Mulai siya ni mahudoko kami masih pareses. Sah tu sadarion bagabe di uluhima. Naktu akamak padi tapi na setabi juk do bingung rotu serpongon na julu. Pareses ninna, ay ngora mak pareses ninna. Ay ron pareses son, ay padi pareses dion naruhan betul. Ima solong manang na. Kisah nyata doon. Nahu cerita hono. Jadi sadarion omma hari yang sangat bersejarah. Secara khusus di HKP Serpong, jala terlemobi ma diopuku situa manonggor si Oping. Opung, mau lihat mata pasatu tu hatta, alani asi ni rohani debata. Mari dokon nak keningan gudak kita nabatuan nang nupatorang sekur riwayat pangulau ni Opung. Songon au sebagai saksi hidup. Rap do hitopung takas do huboto. Akasongo dia ma pangulahonomu di Huria HKB Serpongon. Jadi sudena ia alani asin rohani di Bataru tu hita. Suwak songone matutu. Molotuk pe marsugot mulai sadarion. Tinang emeritus opung sian parhaladu. Songone dok ni amang si majutak nak keningan. Amang David si majutak anggo pemikiran ni opung tetap dope dibutuhkan di Huriaon. Siala ni si margugo mo opung sa ditabetu hatta mahahipasot to opung asaboy toktong mangaliho pemikiran tuhuriha ke Serpong. Jala pangiduan nami akka parhalado na oposo tong maopung manangnya ko kami asabuy hami sahatu purna bakti songon opung di parhalado. Jadi molotong otik susadia pe nabuhu pasahat
di Bagasa Tikyon mewakili Parhalado mau lihat ma upasat kami itu hatta di bata nama masu-masu saluhutna akka pernguluan pelayanan ni opung di Bagasa 22 tahun. Jala mau lihat ma nang diopung nabui sahat mangulahot tohonan sahat tu na emeritus. Songonima hatana uli hatana denggan nabui hupasahat hata mau lihat di Bagasa sadarion. Mau lihat Saat ma pasaton cindramata, tujuloma amang situa manonggor dot inang dot para tahun. Segenap Ruas dan Parhalado mengucapkan terima kasih kepada Amang Sintua Manonggor Siombing dan juga Inang dohot keluarga semua atas pelayanan Amang Sintua Manonggor selama ini, dan terimalah cinderamata dari HKBP Serpong. Saat ma tuna mangapu sia namang situa manonggor dot keluarga. Melihat ini Mas Sekur, nama dia tiki di kami. Sumpah kita, anakku para metu dohot pahopu. Jadi ombak kami yang manginang, belum doko keluarga besar, keluarga kecil. Jadi om anakku nomor guar Maurit Albersi Hombing, para main buru dirajai buru lubis, bau pusada, inata buru lubis. Jadi dorosahat tu kami perjuluma pinasahat tu anakku mewakili keluarga. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, yang kami hormati Amang dan Inang Pendeta Fungsional, yang kami hormati Amang dan Inang Parhalado, serta yang kami kasihi Jemaat HKBP Serpong. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Bapa di surga atas pernyataannya atas hidup kita. Di sini kami berdiri mewakili keluarga Bapak kami Sintua Manonggor Siombing untuk menyampaikan terima kasih yang tak terhingga atas segala dukungan terhadap Bapak kami dalam pelayanannya di Gereja HKBP Serpong sebagai Sintua selama kurang lebih 22 tahun.
Tentu dalam perjalanan pelayanannya selama ini banyak hal-hal yang tidak dapat dilakukan, dan pada saat inilah kami atas nama keluarga menyampaikan kepada Amang dan Inang untuk dapat dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita saling mendoakan agar kita diberikan Tuhan kesehatan, dan tentu kami mohon doa Amang dan Inang agar sehari-hari menjalani pensiun Bapak kami senantiasa dalam kesehatan. Terima kasih. Horas. Sahama tuburi rajai. Gejang-gejang modokon. Karena memang jam-jam riskan ake. Shalom, Horas. Yang kami hormati Pendeta Resort Amang Ambarita, yang kami hormati Amang Inang Pendeta Fungsional, yang kami hormati Amang Inang Parhalado di AKBP Serpong. Di sini puji Tuhan, panjatkan pada Yang Kuasa kita dapat bertemu untuk mengikuti ibadah minggu ini dengan sukacita. Di sini kami mengucapkan terima kasih pada semua para lado Amang Pendeta yang telah mendukung Amang Sintua M. Siombing selama ini bertugas, tidak kurang lebih. Pasti ada kekurangan pelayanannya selama bertugas. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Untuk itu marilah kita doakan semoga kita semua sehat dan sukacita. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Horas Amang Inang. Jadi pas pakai singkat padat. Sahabat wow. Perjulu dan benar sanggapan Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Samuel Ambarita, Amang Inang Pendeta Fungsional, dong aku saulaon Amang Inang Parhalado KP Serpong. Nahu kasih kami Amang Inang seluruhna jemaat KP Serpong, napo subulung sekolah minggu saluhutna. Di sana jong-jong pulau cerita kada bercerita bagai halana pulau cerita aku mungkin sebulan dak saya. Jadi au di tabalhon gabe situa pada Parhalado tanggal 10 Maret 2002. Kena masonari datari tanggal 15 na 2 minggu na lalu, 5 tahun, mengula di umurhu. Amang Inang, sawatik flashback tu pudi, auro tu Serpongon tahun 2007. Tahun 2007, dangarong pelistrik. Khususnya di Katornami. Katornami na kaningan erokon na maksito Brigarjo, ima na marguar KLK Nasonari, ima ni Garaha Telkom, di sini udah jolo, jadi Tibo. Jadi tahun 92 dipindah ke tu tempat Nasonari. Tahun 25 terjadi komunikasi suku Batak narong di Jalan Serpong. Nah perjolo utada Imam Tebe Panjaitan, Situa Tebe Panjaitan, almarhum suami Inang Mirna, Situa Mirna Simatupang. Oti ko bahami tiki di Jalan Serpong. Tahun 20 sia mulai adong kebaktian perdana. Ima di Jabunia Mata Tigor Silitonga nomor tabunan. Salah satu pemegang saham di PT Sumber Tugu Seribu naroi Pakulonan. Isi mana perjulu aro kebaktian na diuluhon ni Sian Cingkareng. Tung muse dapat matano
di komplekon tahun 97 mulai dibangun Februari. Dung dibangun Februari tempatnya bulan Juni tahun 97. Di sini mana terjadi pelemparan siap masyarakat. Soma cuy kembali mau saya teroko-roko. Jadi atas berkat Tuhan bisa kita seperti sekarang. Ya, tidak ada yang mengira kayak kita sekarang ini yang sudah ruasnya kalau di register itu sekitar 1.250 kakak. Perkembangannya sangat pesat. Karena hampir tiap minggu ada ruas-ruas baru. Saya juga agak heran juga kenapa harus ke Melati ini yang banyak. Ada juga yang melewati Ciputat, ada juga melewati Cisauk. Tapi ke sini karena memang mungkin di sini enaknya karena namanya Bumi Serpong Damai, kota mandiri. Jadi apalagi Kion, jaka pendahulu, situ ada pendahulu diangkat, dia ke Serpong, nunggu pendahulu meninggal kita, menopot Tuhan, obat talak. Jadi walau au sendiri angkatan kelima mau, angkatan kelima. Jala kami sangkata di son tinggal tulu halak go. Sama situa beriar si kopi ndo tamang situa di son dababan. Arong di Gunung Sidur, orang di Cisauk, alai takai Pajupang. Jadi alani asin rohani mata boy sahatu saudarion au mangulahon songot honakku songot ula-ula nama tolpang. Boy parar de bata dangarong ko penahubay tu gerejaon. Selama 22 tahun nangarong kope. Gurang-guna subuhi hula kok kami. Alai yakka sude sokokan yakka ruas. Doho perhala doho tama pendita bui saluhuda. Sawat yang bercerita masalah izin mendirikan bangunan. Mana izin mendirikan bangunan gerejaon bui dohonon nabar kepentingan nalaho harga mangalias sada kemurahan sudah mendapat jabatan di pemerintahan. Termasuk wali kota 2 periode, sunari calon gubernur, kepala BB2T, kepala Hian, satu sekda, sekretaris MUI, tangsel gabe kepala kementerian Banten. Jadi gudang, lurah gabe camat. Akan mengurupi kita. Camat menjadi kepala dinas. Jadi mengurupi di Uriaton ila debatado tu desida holong na menjabat nasida di pemerintahan. Jadi mau lihat itu kata bui saluhuna berdara dengan tukpe pergumulan sianaka pendahulu termasuk gesona warung kubereng amang situa FC Litonga salah satu tokoh pendiri gereja dan pertama dulu bisa katakan bendahara Huria. Bendahara Huria sangat ketat, tidak bisa macam-macam. Kalau enggak ada kue tangsi, tidak jelas, tidak akan dibayar. Itu Abang Silitonga, sudah emeritus. Jadi, mau lihat yang Amanginang, di seluruhnya Tangyang Muna. Tangyang Muna rabain, bui Amar Haki Pason, sahatu sedarion, bui mangula di Huriai. Jadi Amanginang, nakaningan, titik tinggi dokon tapasa ama tanda holokta. Di pasah tamu dokon tanda holong muna merhite-hite pelean. Tanda holong nuara dak pelean. Dohot cindramata sakuriata siar ruas tu pasah tamu tu kami. Jadi dokon kami masak kami keluarga molai tu gudang ma di hamuna saluhuna di holong rohamuna tu kami. Bui kami saluhuna. Tangga masih tangga kita asanggiat tujuan larion totok kita bagi sakai pason, jalabo kita totong kerjasama. Tuk profesional sian parhalado, tonggo mangula terus. Terutama dong aku korama ke. Dakaningan tebu ede ondepe, kuede korede dakaningan bui luar kepala. Tanpa teks dakaningan. Alani harwara lasirohaku. Jadi mau lihat ma idong aku korama, do tidak selalu nak. Jadi dokon ma songkon manipulih. Binubuk Huria mengikut dohot uratna horas penguluan di Huria sokoni padang dohot ruasna horas sembari kita mau lihat emak
Taujungi mai badata, mari dihitasian nomor pitu 2 ayat sada. Tatangya kuma peliata. Ali di batama namin na di banua kitjang huru haruruan ni salukut. Silihulihun na dinggan doho na solibasa na moliutus. Hupa sahat hamima siyan na nilihun mi tu kami pilihan nami tuho. Say calo magabi uap na kutsus di calom. Pasu-pasu may calaramoti asa ko perhasiang kami pilihanon. Pati pulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroh nami marhiti hiti to dim. Asalam hutadahami godang ni silihulihon mitu kami. Asalam kirkir kami madok mauliati tuho. Marhiti hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua kitjang, say penarbadia makuarmu, say roma harajaunmu, say sautma, lomo ni roham, di banua tungaon, songon na di banua kitjang. Lehon matu kami sadarion, hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tu kami. Unang kami tugihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu cala di rambut Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho cala asima rohana mida ho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho cala di pasorhon madamena tutodim. Amen. Tujuh loma amang manonggor, songon inang-inang do keluarga, para gedda, sa dison mahita di jalangnya karwasta. Romahita manginang majalang tujolo di Papida Majo.